Hello. Morning, morning Ken. Mm. Oh, udah ha. Berapa bulan nya? Udah, 7 bulan nya udah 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 gawa. Oh, mm. Ngajak ya? Aku cuti ya. Oh, okey. Yalah. Kalau aku cuti, okey. Oh. Report Hello Y Bintulu. Ya, selamat pagi Ken. Nama berita? Mm Nanya ke berita udah gawai. Mm. Mm. Ngerami tetap bisi neh ngintu. Au. Mm. Ya meh ni. Au. Mm. Mm. Aku kemisi aku Ken. Berengkah ah pulai ke menua berengkah 25 sehari nya aku kemisi. Tang tang pulai nya 26. Pulai ke menua 26. Rami ya. Rami kati kena munyi nya deh Ken laban kitai ke 2 taun tu tadi endang iya ukai ukai nyebut enda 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 diasuh ngintu pengerami tang meh kitai enda diasuh tadi begelumu berami pia iya 2 taun tu kemari neh. Nya alai ke taun tu kitai udah pulai baka selama taja pan pia agi mega patut nitih ke SOP meh pia iya. Nyadi rami enti agi kami ke di Sebangki Panjai nya rami chukup rami mayuh bala pulai rindu meda mayuh nya kena dikelala ka penda bunyi nya laban mayuh nya tadi bisi ba bai ke tawing bala diri empu ke nya tadi. Nyadi nya ga maya bekelala ne Ken. Emm iya. Au ngambi ke panjai agi rumah panjai. Nama dah semangki panjai. Au iya. Nyadi asai ku ba uhh menua bukai endur bukai rumah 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 bukai pan uhh agi kitai ke nyambut gawai tu asai ku endang iya rami magang. Uhh ulih dipeda ditemu tuan ne Ken berita sida bekunsi ka berita nya sebelah media rama neh. uhh rindu meda ga pengawa bansa uhh bala ke ulih pulai rindu ati uhh gaga meda kitai tadi mayuh ulih pulai kitai ke gawa ba menua bukai meh nya tai ku aku nah. Emm iya nya berita gawai ok nyadi pulai ngagai pulai ngagai hello wai kitai ke uhh sehari tu ken ari Bintulu nyadi uhh ngenang gaya hari tu ken uhh pagi tu tadi pukul demalam nadai ujan. Kemari pan nadai ga ujan taja pan pia dalam tai ke seminggu tu sekumbang ku udah pulai uhh gawa baru uhh selalu enda ujan di Bintulu neh uhh nang ira nya siang tauka meh ka lemai malam ujan. Jadi pagi tu tadi te tiba iya ujan uhh tang ngenyit ujan pukul 7 ka nya 7 pagi. Jadi enda lama ga nya deh uhh sina masah ka jalai tauka nundi kitai ka nurun gawa. Taja pan pia agi agi belaluh mua hari datas ba puak pasar kami Bintulu ditu jadi arap ka uhh nya meh ka ngadang ngadang jadi ngelalau bala ka di Bintulu tu ka nurun ka tamu ka pasar ka giga ka lawa nya tau tau sedia bebaik ka payung pindah uhh gaya hari enta agi agi belaluh agi tebal ne mua hari datas uhh di ba puak pasar kami di Bintulu ditu. Nya gaya hari ken. uhh berita gaya hari nyalai berita ke bukai tu ke uhh ke bebatang agi ke deka dikunsi bawa Hello Y Bintulu ke sehari tu iya nya uhh berita keterubah bekaul enggau program uhh meri tuchuk anti rabies uhh nama iya sebut ka anti rabies tu enda iya nadai bukai bekaul enggau ukui uhh nyadi tuchuk anti rabies uhh deka dipejalaika ba uhh tunga ke Sungai Pelan neh Bintulu. Tu ngagai bala ukai tak semua ukui enda nyengkaum ukui ke bekedayau pia iya tang tuchuk tu diberi enggai bala ke bisi nupi ukui nginang ukui reti nya tuchuk rabies tu ngagai ukui ke bisi orang ngempu nya ukui anjing bertuan. Ke deka dipejalaika kena 11 hari bulan 6 tu, hari 6 tu ila. Palan iya, iya nya ba Dewan Balai Raya RPR Sungai Pelan Bintulu. Lalu deka berengkah ari pukul 9 pagi. Nya alai bala kitai ke di Sungai Pelan Bintulu, iya ka bisi nupi ukui, nginang ukui kita atau mai ukui kita enti tadi belabuh ari 9 pagi ngagai Dewan Balai Raya RPR Sungai Pelan Bintulu. Nyadi pengawa tu program tu deka dipejalaika nyentuk ngagai pukul 3 lemai. Nya alai nya berita ke terubah uhh dikunsika aku tang pelaba ka aku berita ke manah bendar ngagai bala ke ti Bintulu lebih agi di Sungai Pelan ke bisi nupi ukui. Kita ke bisi ngempu ukui nupi ukui tau nganjung ukui kita ika bedau tuchuk anti rabies ne tadi ne uhh ba program ke dipejalaika sida ari opis uhh veterinar bagi menua Bintulu. Nyadi pulai ngagai berita ke siti tu iya nya bekaul enggau program klinik guaman bahagian Bintulu ke alai sida ari Jabatan Bantuan Guaman Cawangan Miri, Pampang Miri deka nurun ke Bintulu kena ke 22 hari bulan 6 tu ila iya nya hari 3 nyadi. Tuju sida ti ngatur program Klinik Guaman Bahagian Bintulu tauka sida ari Klinik Guaman Cawangan Miri tu nurun ke Bintulu ngatur program tu laban deka tauka nulung tauka mantu bala ke di Bintulu, bala kitai ke di Bintulu nyangka begunaka penerang bekaul enggau undang-undang sivil. Nyadi kita tau datai maya nya ila tau betanya ngagai sida iya. Nyadi kita tau datai ngagai bilik mesyuarat Mahkamah Tinggi Bintulu 11 pagi ngagai 2 setengah ngalih hari. Nyadi berita ke manah mega pengawa ke manah mega diatur deka diatur di Bintulu hari 3 tu ila 22 hari bulan 6. Nyadi nadai salah bala kitai ke deka nemu enggau silik agi nyangka bisi teka tanya tau bekaul enggau undang-undang sivil tu kita tau datai maya nya ila neh 22 hari bulan 6 ba bilik mesyuarat Mahkamah Tinggi Bintulu. Nyadi ke siti tu nya tauka kita sama nemu da pemutus peresa Sijil Pelajaran Malaysia 2021 tauka SPM 2021 deka dipadah ke kena 16 hari bulan 6 tu. Enda lama da agi neh minggu baru iya nya kena ke hari 4 minggu baru. Pemutus tu deka dipansut dipadah pukul 10 pagi. Nyadi anang kesal ngagai bala kitai bala nembiak sekula ke ngambi peresa SPM taun nyin kemari. Ukai taun 2021 tang dipejalaika kena bulan 3 tu tadi neh 2 ngagai 29 hari bulan 3. Kati ke nyebut nya bala nembiak ke ngambi peresa SPM tu tadi kitai sama nemu sida iya napi penanggul ketegal ke agi ba atur PKP tang taja pan pia kami arap ke kita pechaya kita ulih mujur peresa SPM 2021 ke alai pemutus nya deka ditemu kitai semua 16 hari bulan 6 tu ila. Nyadi bekaul enggau nya mega kira ke bisi kaul enggau pelajar tu dia da Palan Pematih Teknologi Tinggi tauka ADTEC Pusat Latihan Teknologi Tinggi Bintulu dia da sida iya da kena ke 25 hari bulan 6 tu deka ngatur sebengkah pengerami ke dikumbai Majlis Konvokesyen Pelajar ADTEC Bintulu tahun 2022 ya. Deka diatur ba Wisma Bintulu 8 pagi ngagai pukul 4.30 lemai. Nyadi ke penudi tu deka ngenang enggau ngelansa ngenang mimit mega bekaul enggau berita pemansang di Bintulu tang tu lebih agi ngagai berita pemansang ke dia pengawa pemansang ke dipejalaika ba menua pesisir iya nya ba rumah-rumah panjai. Ke alai siti ari rumah panjai ke nerima pemansang bulih pemansang ari perintah iya nya Rumah Sibat ya Rumah Sibat Sumbang Batu 29 Jalai Bintulu Miri. Nya alai selamat pagi ngagai bala ba rumah panjai Sibat Sumbang Batu 29 Jalai Bintulu Miri. Nyadi sida udah chukup bendar enda ga chukup pemansang ti terima tang bisi ubah pemansang pia ke penerang ke dipansutka. Tuai Rumah Siban empu lebuh jaku tu dipansut ke iya lebuh nyerumba pengerami ke diatur ke tauka penemuai Timbalan Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Datuk Majang Renggi ngagai Rumah Panjai Sibat Sumbang laban maya nya dia deh Yang Berhormat Datuk Majang Renggi bisi dikangauka enggau ngulu pengawa nikah tauka melah pinang. Sida anak tuai rumah Sibat kan. Nyadi maya nya mega ti deh Yang Berhormat Datuk Major Renggi bisi mega madah kan uhh ngagai bala kitai ke diau di rumah panjai uhh anang enggai uhh sama ngemansang ke kandang tauka genturung pendiau rumah panjai diri empu ku iya laban nya ukai pulai ke penguntung da bukai tang pulai ke penguntung diri empu. Tauka rumah siti-siti rumah panjai. Nyadi ngenang rumah panjai tauka rumah Sibat Sumbang Batu 29 Jalai Bintulu Miri. Nyadi bedau tu lama sida iya bulih projek naik taraf jalai tama ngagai rumah panjai nya penyampau RM700,000. Lalu kelimpah ari nya mega sida iya bisi nerima bantu baka bantu kena uhh nganta rumah panjai nganta meh nya. Baka bantu ari tile tauka jubin ya. Nyadi enggau nya mega meri pengaga ati ngagai bala di rumah panjai uhh rumah Sibat Sumbang Batu 29 Jalai Bintulu Miri laban uhh ngembuan penemu seati deka ngemansangka rumah panjai sida ya. Nya alai nya berita ke penudi dikongsi ke bawa LOY Bintulu tu ken. Uhh pulai baru ngagai nuan. Selamat gawa. Au. Iya, okey.